Ihi, tikkelt tis snat, azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Akken teẓram, atan neṭṭef-d akk tibratin-nni, le recensement. Le recensement-agi-nni yellan di Lkanada, yettili-d yal 10 iseggasen. Ata yemla-t-id Karim. Ma nekkini, zgelli da t-ɛemreɣ. Donc, ṭṭfemt-id ar kulli, d ayen isehlen, ad t-nɛemmer akkagini s useṭṭa internet. Ad nawi ameslay, tamsalt i ɣ-yeɛnan nekni, xaṭer ma ass-agini, deg uẓeṭṭa internet Facebook, yella-d wawal aṭas i yettmeslayen, i iheddren, bɣan ad arun tameslayt, tutlayt taqbaylit, daɣen llan wid, amahat, bɣan ad xedmen tamaziɣt. Nekni nebɣa ad nesqerdec, ad nsel i yimeddukal-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, uqbel ad nebdu, ssawleɣ-as i gma-tneɣ Xlifa Ḥarab, i ṣṣbeḥ-agi, mi teɣli-d lḥaǧa i t-iɣelben, ur yezmir ara ad yili yid-neɣ. Yebɣa aṭas ad yili, mais atan ur yezmir ara, axaṭer yesɛa d ayen iɣelben ayagi-ni. Nessaweḍ-as sslam. Daɣen titi la gma-tneɣ Zahir Madi, kif kif, ssawleɣ-as. Yenna-yak ur zmireɣ ara, xaṭer ufiɣ di tesdawit yesɛa leqdic meqqren, donc yezmir ara, ha-t-aya. Atan imeddukal-nneɣ, Karima, Naṣer, lakked Karim, Karim Ɛeccab. Tanemmirt imi d-terram i teɣri, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi, aseqsi amezwaru, yal 10 iseggasen i yettili dagini, di Lkanada, le recensement-agini. Mačči kan d imdanen i ḥettben, yella wacu yellan deffir. Ur ẓriɣ ara ma yella wa d-yerren d acu yellan deffir irkelli, d acu i d iswi yella deffir-nneɣ a Karim. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad ɣ-d-terreḍ useqsi-agini, xaṭer neẓra belli kan neẓra acḥal i yellan n yemdanen i yellan meqqrit, imeẓyanen, tiqcicin, arrac, aṭas n temsal i yellan daxel. Mais d acu yellan deffir daɣen a Karim? Les statistiques-agi akken d-tenniḍ, d ayen meqqren aṭas, d ayen imeɛnen ayen din daɣen, axaṭer yiwwas i 10 iseggasen i la ttxeddmen. Dinna akk muqlen ce qu'on appelle les données démographiques. Les données démographiques-agi yella tazwara acḥal n yemdanen i yellan ttɛacan di tmurt-agi n Kanada, acḥal, acu n tmura seg i d-ruḥen, acḥal i ilulen dagi. Yella daɣen tutlayt ad ttmeslayen deg uxxam, tutlayt tayemmat, tutlayt tamezwarut, ma ttmeslayen neɣ ur ttmeslayen ara. Annect-agi ilha ayen din, axaṭer abada i Iqbayliyen, axaṭer i wakken ad nẓer deg wacḥal i nella. Nekni ur neẓri ara, ur nezmir ara, ur nesɛi ara les statistiques, acḥal Iqbayliyen i yellan, i yettidiren dagi di Kanada. Lukan ad truḥeḍ ɣer tmurt ara yettawin les statistiques-nneɣ, amedya Lezzayer, ur d ak-d-qqaren ara. Nitni, a wi yufan kan ad ṭṭfen, ad k-inin Izzayriyen neɣ Aɛraben. Voilà. Lezzayer ad d-teddem les statistiques, ad tent-tefk i tmura n Waɛraben, ad s-inin, voilà, ad snernin acḥal n Waɛraben i yellan di tmurt n Kanada, nekkni ad neddu di leḥsab, neɣ acḥal n yinselmen, acḥal n yinselmen yellan di Kanada, ula d nekkni ad neddu di leḥsab. Ma yella ifat teffeɣ-d tutlayt, s tutlayt-nni tzemreḍ ad d-tiniḍ wigad akk yettmeslayen, ad d-nini tura ad ilin xemsa iɛeggalen neɣ sebɛa iɛeggalen deg uxxam. Ma yella mmerkan yakk ad ttmeslayen taqbaylit, beɛd nnan ak-inin hnan sebɛa Leqbayel dagi, akken i kan. Donc, d ayen, d taluft imeqqren ayen din, tesɛa lmeɛna, tesɛa azal aṭas ar ɣer-neɣ. Mačči d zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ihi, ad kecmen kan deg usentel n wass-agi-nni, ayen i ɣ-yeɛnan taqbaylit neɣ tamaziɣt. A Mehdi. Ma ulac aɣilif. Yettma ad rnuɣ kan deg awal n Karim yiwet n tɣawsa. Ruḥ a Karim. Acu ad d-yeffɣen deg les données démographiques-agi daɣen? S yes ara walin tmurt n Kanada, ma yella wid yettmeslayen s tutlayt-agi dduklen, qqaren, ttmeslayen fell-as, ma yella sen-fken azal neɣ ala deg wayen ara d-yeddun ɣer zdat. Xaṭer ttilin isenfaren, ttilin les projets, yettili wayen, ttaken azal i les populations ttekksen i tiyaḍ, asmi ara d-asent tefranin, les élections, ma walan iqwan yimdanen yewwḍen deg leɛmer-nsen i wakken ad ruḥen ad votin, imaren i d-yettban, imaren i ttnadin fell-asen. Ma iruḥ yiwen ad yessuter kra neɣ kra deg tmurt-agi, d ayagi ara s-yefken lmizan, d ayagi s ara yewzen, d ayagi s yezmer ad yemmeslay, wa ad yessuter i yimdanen neɣ i Leqbayel neɣ i Yimaziɣen taɣawsa. Tanemmirt, tanemmirt. Meḥsub tura d tamurt n les statistiques, d tamurt, ma yella aɣref aṭas yid-sen, neɣ communauté aṭas yid-sen, zemren ad d-awin tayet, tadrimt, akken ad ssalin isenfaren-nsen. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Ihi ad nekcem ar usentel n wass-agi-ni. Daxel n recensement, yella yisem-ik, tawacult, lukan taruḍ arkelli. Yella wanda taruḍ tutlayt tettmeslayeḍ, ma tettmeslayeḍ tafransist, tagnizit, ad taẓeḍ ar zdat diɣen tikit, d acu tettmeslayeḍ deg uxxam. Nekkni s Leqbayel, d acu i ɣ-ilaqen? Axaṭer aṭas, yiwen ad k-yini serseɣ kabyle, yiwen ad k-yini serseɣ tamaziɣt, wayeḍ ad k-yini berbère. Ad naṣer a gma, atan aseqsi-agi-ni i keččini, d acu ad d-yawin ay yelhan i Leqbayel? Gan tidet, ayen ad d-yawi lhan, nezwer deg-s awal Karima, wakken ad ak-fken azal, yili udrum-inek meqqer. Ilaq ad yili udrum-inek yezmer ad d-yawi kra i tmetti i yellan dagi. Xaṭer le recensement-agi mačči kan d tusnakt. Acḥal n yemdanen, acḥal n tlawin, acḥal n yergazen, acḥal n wid meqqren, acḥal n wid meẓẓiyen, neɣ anda d-ssawḍen, acḥal ttaɣen. Ala. C'est pas pour une archive, pour un archivage. Bac kan ad ẓren, si 10 snin-agi d-iteddun neɣ 20 sna, d acu ara xedmen, d acu isenfaren ara d-slalen, neɣ acu isenfaren ara kksen. Yezmer lḥal, s yimḍan ara d-afen akka tura aseggas-agi, ara ẓren d acu ara ḥwiǧen yilmeẓyen-agi yellan tura, ad uɣalen d imeqqranen, ad uɣalen 30, 40 sna, ad sɛun d'autres besoins. Tfehmeḍ? Tagi tettak-asen tamuɣli, d acu ara, d amek ara sseddun taɛecṛet-agi d-iteddun. Tagi d yiwet. Tis tnayen, awal tezwar deg-s Karima, akken meqqrit i nesɛa azal. D acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ma yella nebɣa, deg umedya, nebɣa ad nesɣer, ad nessekcem taqbaylit-agi s aɣerbaz, ur zmireḍ ad s-tiniḍ aql-aɣ di 10 yid-neɣ, ilaq ad d-tawim tamaziɣt. Taqbaylit, ad d-tawim aselmad ad ɣ-yesɣer. Ma tenniḍ-as nekkni aql-aɣ dagi di temdint n Québec, nella di 10000 yid-neɣ, ad walin belli ad ḥwiǧen warraw-nwen ad ɣren taqbaylit neɣ idles-nsen, ad ḥwiǧen warrac-agi i ma neddu akka di lebɣi, ad ḥwiǧen ayen ad yeǧǧen deg ubrid, ur teffɣen ara iberdan, xaṭer 10000 d amdan, ma ffɣen abrid, ttakren akk, xeddɛen, neqqen, d taluft. Ad sen-fken i wallalen akken ad qqimen deg ubrid, akken ad ɣren, akken ad gerrzen. Ayen yugaren akka, ayagi, ur ka tettuḍ, tenna-d Karima, 10000-agi n medden i ma ddun di lebɣi, ad ttekkin di tefranin. Acu lmeɛna ad ddun di tefranin? Ad k-yini rǧu, ad neddu yid-wen, nexdem akka d waya, azekka ad tfernem nekkni, ad tfernem ahil-nneɣ, ad tfernem akabar-agi-nneɣ. Netta, d anect-agi i iteddun ma deffir. Tfehmeḍ akka? C'est une question de lobby. Tamsalt tamezwarut d tagi. Aselmed, arrac ad ḥwiǧen ad ɣren, yaḍ ur ilaq ad ffɣen iberdan. Ur yezmir ara ad ixemmem walbeɛḍ iḥekmen tamurt-agi, neɣ yesɛan ṛṛay, neɣ yettḍebbir deg-s, akken ad iserreḥ, ur yesɣaray ara arrac-agi d-yusan d iqbayliyen, ur sen-yettak ara ad uraren ddabex neɣ ad uraren kra. Ayɣer? Mi ten-id-tekkseḍ i wayen ad ten-yesseddun, ad ten-yesnernin, ayen ad ten-yesmeɣren, d akessar ara ṣubben. Ad uɣalen diri-ten, ad uɣalen d mauvais citoyens. Ad uɣalen d ineɣrimen ur nlaq ara, neɣ ur ẓriɣ amek ara d-iniɣ, ur nfiɛen ara adrum-nsen wala iderman d-izzin. Netta di tmurt-agi-nneɣ, taqsiṭ winna tmis n wedrum d lebɣi-nsen. Hatan, Ma yella nniɣ-d kan s tewzel, d acu ara tenfeɛ. Aṭas ara d-tawi i udrum, ma yella nura-t d aqbayli. Tamezwarut, ad nẓer exactement, ad nẓer s tseddit, acḥal i yellan Leqbayel. N Leqbayel, wigad yettmeslayen taqbaylit, wigad d Leqbayel ur ttmeslayen ara, wigad ur ẓriɣ ara. Les statistiques, le questionnaire lui-même est un moyen d'évaluation. D'accord ? Ce n'est pas pour sélectionner, non, pour des restrictions. Au contraire, c'est pour une évaluation, pour avoir une transparence des chiffres. Tanemmirt, tanemmirt a gma Naṣer, nḥudd fell-ak, tanemmirt. Karim, gma-tneɣ Karim, Karim Ɛeccab, taqbaylit neɣ tamaziɣt? Taqbaylit neɣ tamaziɣt, d acu? Le recensement aqbayli dagi atan, yeɛni, nezmer ad d-nini, ur ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nini yedda leqdic, meḥsub nessa ussu Leqbayel akken ad arun kabyle, axaṭer iɛedda usarag, Naṣer yeẓra, teẓram ahat, INAS, avec le programme-nni PILO, le programme PILO, meḥsub aselmed n teqbaylit dagini deg uɣerbaz, deg iɣerbazen dagini di Montréal, le Grand Montréal. Tewwi-t-id weltma-tneɣ Newwara Yanṭaren, d INAS. Anda xedmen même le sondage, bɣan, sseqsayen, ddan, sselḥan ciṭuḥ la publicité, akken ad ẓren lɣaci, akken ad ɛemren le formulaire-nni, ad arun kabyle, akken ad d-fken allalen, ad sseɣren taqbaylit deg iɣerbazen. Deg iɣerbazen dagini di Lkibek, yella wussu yessawlen, meḥsub tiɣri, ssawlen-d akkenni ad ttarun kabyle. Anda i d, ama d yal taɣawsa anda ilaq ad taruḍ tutlayt, nnan-d ilaq ad tarum kabyle. Akkenni tura newweḍ-d le recensement-agi-ni, yal 10 iseggasen akka i t-id-nenna. D acu, ma nessers arkelli kabyle, d acu nezmer ad nawi? Aṭas n lecɣal, a Lmehdi, tamezwarut, tmezwura, tagi d taqbaylit neɣ d tamaziɣt, akken i d-terram akk s lexbar, icudd s askasi-agi i yellan ar Leqbayel, ma nsemmi i tutlayt-nneɣ taqbaylit neɣ d tamaziɣt. Annect-agi nenna-t-id, nessefhem-it-id acḥal aya, tutlayt taqbaylit d taqbaylit, d tutlayt, mačči d tantala, dialecte, dialecte, c'est seulement valable sur le plan sociolinguistique, neɣ linguistique historique. Taqbaylit d tutlayt, et tamaziɣt d asenfar. Tamaziɣt, c'est un projet. Wigad i yebɣan ad d-rren taqbaylit, ad tt-semlilen nettat d tcelḥit, bonne chance. Tura dagi, nekni, il faut qu'on s'assume. Ilaq s'assumer, ilaq ma nwali, ad neɛqel iman-nneɣ, ad nemseɛqal, ad nettkel ɣef yiman-nneɣ. Llan wigad i k-iqqaren, ma nenna-d d Imaziɣen, ad tḥesbeḍ, ad d-tsedduḍ di leḥsab Imaziɣen nniḍen, ma tenniḍ-d kan Iqbayliyen, d Iqbayliyen kan ad tḥesbeḍ. Nekni ilaq ad nẓer, nekni d Iqbayliyen, ilaq ad nẓer deg wacḥal yid-neɣ i nella, ilaq ad nẓer d acu nezmer ad t-nexdem, ayen umi nezmer ad t-nexdem, ilaq ad t-nexdem nekni, ur nettkal ara ɣef wiyaḍ. Syenna, ayen isenfaren nniḍen i nezmer ad ten-nexdem nekni d Imaziɣen-nni nniḍen, ad ten-nexdem nekni d Imaziɣen-nni nniḍen. Amedya, wwiɣ-t-id ɣef Lezzayer, mi s-nnan d tamaziɣt ad nerr, d tamaziɣt i nebɣa, fkan-asen-d une chaîne de télévision, s-qqaren sɛeddit-d tura dinna tatergit, sɛeddit-d tamẓabit, sɛeddit-d tagergrit, sɛeddit-d tatergit, sɛeddit-d taqbaylit. Fa ilaq ad ferqen 12 n sswayeɛ ideg ad d-sɛeddayen tamaziɣt, ilaq ad tt-ferqen ɣef xemsa neɣ ɣef setta. Ur ten-id-ittṣaḥ, safi ur d-ittṣaḥ wacemma. Dagi kif kif. Dagi, ma nenna-yasen d tamaziɣt, asmi ad nessuter ad nesɣer tamaziɣt, ad k-inin ad tesɣerem tamaziɣt. Ilaq ad d-ikker ad d-yaweḍ ucelḥi, ad s-yini d tamaziɣt, ula d nekkini ad awiɣ amur-iw si tmaziɣt-agi, ad awin amur-nsen si tmaziɣt-nni. Wamma ma nexdem taqbaylit, iban si tazwara. Iban. Wagi, tagi d taneɣri neɣ d ulmud n teqbaylit. Ma tebɣam ad d-tawim ulmud i yiman-nwen, xedmet ad d-tawim ulmud n tcelḥit neɣ n tmaziɣt neɣ get-as isem akken i wen-ihwa. Lukan akken ad tmuqleḍ, akkenni ad tisselḥay i uwanek-nni n Lezzayer, tusemma ma d-tiniḍ tamaziɣt, il veut nous enlever la gestion de notre langue. Mačči yeqqar, vous n'avez pas le monopole sur votre langue. Votre langue, c'est pas le kabyle, d tamaziɣt. Donc, on est tous des Berbères, même si on est arabisé. Ad d-yaweḍ ucawi yini, nekkni d Imaziɣen irkul, mačči ala kenwi. Donc, pour garder le monopole sur notre langue, on doit s'affirmer avec notre propre identité. Et notre identité, d Iqbayliyen, tamaziɣt, Imaziɣen d amezruy. Imaziɣen d amezruy, d l'héritage, d ayen akk i ɣ-d-issawḍen ar ass-agi. Meɛna, comment gérer les choses de façon quotidienne, ça, wagi d taqbaylit. Donc, yewwi-d fell-aɣ ad nsers di le recensement-agi tutlayt taqbaylit, ad nẓer deg wacḥal yid-neɣ i nella, asmi ad nessuter taneɣri n teqbaylit, neɣ ur neqqar ara tamaziɣt, ad s-nini d taneɣri n teqbaylit, yiwen ur d-ittruḥu ad iḍebber fell-aneɣ. Ma yella nexdem-as d tamaziɣt, ma ak-inin, ssaɛa-agi tamezwarut ad tt-teɣrem d taqbaylit, ssaɛa tayeḍ ad tt-teɣrem d tamaziɣt, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmen. Donc, ilaq ara nagad d acu i nella, ilaq ara nagad d isem-nneɣ, isem n tutlayt-nneɣ. Annect-a i zemreɣ ad k-t-id-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek, a Lmehdi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tura, ur ẓriɣ ara, Karima, ma tzemreḍ ad d-ternuḍ taqbaylit neɣ tamaziɣt, tutla nsers kabyle neɣ tamaziɣt. Wid, llan aṭas, a Lmehdi, seg wasmi d-usan ɣer dagi, uɣen tanumi ttarun tamaziɣt. Ttarun berbère. Wagi, uqbel akk ad nɛeddi ɣer teqbaylit neɣ tamaziɣt, ilaq ad t-nekkes. Wagi, aḥric amezwaru i ilaq ad nekkes, d awal-agi n berbère. Ilaq tura ad nemsefham wway gar-aneɣ, aṭas i yimnadiyen, aṭas tlufa i d-yellan d tidet, semman-aɣ berbère, d tidet, yella deg umezruy, maca tura nekkes-it, nufa-t-id, semman-aɣ tiberraniyen, tura nesɛa ismawen i d-yekkan sɣur-neɣ. Anamek-ines, ulac deg-s lɛib, ulac deg-s akukru, ulac deg-s ugur. Awal-agi nezmer ma nettmeslay d Iṛumyen, i wakken ma nebɣa ad ẓren, ɣef waniwa i d-nettmeslay, ma nebɣa ad sen-nini tufam-ten deg yidlisen ad ten-nesseqdec, maca ad neḥbes akk aseqdec-ines, ma ad nemmeslay ɣef yiman-nneɣ. Yeqqim-d gar teqbaylit akked tmaziɣt. Nekk aseggas-agi ur d-skiddibeɣ ara, uriɣ taqbaylit. D acu tzemreḍ ad ternuḍ gar tacciwin tamaziɣt? Acuɣer? Ɣas ulamma mačči yiwet n tikti ara d-fkeɣ d Karim, mačči yiwet n ssebba i yi-yessawḍen ɣer waya, maca d ayen yellan d tidet. Ma nebɣa ad d-nawi kra, yessefk ad nexdem s wayen nesɛa. Ass yecban ass-a, ayen nwala, d Leqbayel i yettnadin, ama g lakul Leqbayel i yekwan, d Leqbayel, d amḍan n Leqbayel i yellan s waṭas deg tmurt-agi. D nutni i yettnadin ad slemden tutlayt-nsen, d nutni i yessawalen s umezruy-nsen, d nutni i yessawalen s wansi d-kkan. Ɣef waya, ilaq ad nesseḥbiber ɣef warraw-nneɣ, ilaq ad nejmeɛ fell-as. Syin akin, ma yella kra i d-innulfan ɣer zdat, mačči d, qqaren Leqbayel, lxir ur ifut. Ma yella ad d-yili. Ma d widak i izemren ad kksen awal-agi-nni n tmaziɣt, yella winna tarun gar tacciwin. Tzemreḍ ad taruḍ taqbaylit gar tacciwin tamaziɣt. Ayagi daɣen, tamurt-agi ad d-yawi asteqsi, askasi deg wallaɣ-nsen. Zemren ad steqsin acu d assaɣ yellan gar teqbaylit d tmaziɣt, acuɣer wigi uran taqbaylit rnan-d tamaziɣt, mačči d ugur. Wagi yezmer ad aɣ-d-yawi tilufa nniḍen, tilufa ugar n wayagi, ɣef umezruy. Yezmer ad ɣ-iɛiwen mačči kan ad nesselmed tutlayt-nneɣ, ad nesselmed ula kra n umezruy n Tefriqt n Ugafa. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-iniɣ sin n wawalen-agi mačči d inemgalen. Taqbaylit, tamaziɣt, aqbayli mačči d anemgal umaziɣ. Ce n'est pas le contraire. Amaziɣ mačči d anemgal n uqbayli. Nebɣa ad neddu ɣer zdat, nebɣa ad d-nekkes kra deg tmurt-agi. D ayagi i yi-yeǧǧan nekk s yiman-iw ad d-iniɣ taqbaylit. Mačči d ankar ara tnekreḍ tamaziɣt, mačči tamaziɣt tenkir ara taqbaylit, taqbaylit tenkir ara tamaziɣt, maca yessefk amdan ad iwali tidet, ad iwali, ad imuqel ɣer zdat, ad iwali ayen i s ara d-yawi lfayda, mačči ayen i s ara yeqqim deg wanda yella. Ulamma ilaq ad ẓren yimdanen ara ilemden taqbaylit, mačči d taqbaylit n wexxam ara tlemdem. Xaṭer ma nuɣal ar uselmed-nni n teqbaylit n wexxam akka, aṭas i yettmeslayen akka, acimi nekk ad aruɣ akka, acimi nekk ad aruɣ akka, d tutlayt. Asmi ara tlemdeḍ, ilaq ad tlemdeḍ d tutlayt, mačči d tameslayt. Tameslayt deg uxxam gar baba-s d mmi-s, gar ɛemmi-s, gar lǧar-is, akk tmeslayt ara nemmeslay deg uɣerbaz, ma ad nini taqbaylit, ilaq d taqbaylit ara ɣ-yesduklen akken ma nella. Ur ilaq ara nettnaɣ diɣ wway gar-aneɣ, awal-agi n tama-inem, nekk akka qqareɣ, arut tira yiwet, asusru yemgarad. Susrut akken tebɣiḍ, maca ilaq asmi ara nmagar, ad nruḥ ar zdat n udabu dagi, ad s-nini, iha nesselmed taqbaylit, mačči win ṭṭfen ad s-yini, atah tin ara slemdeɣ, ad nuɣal ad nettnaɣ diɣ wway gar-aneɣ, mačči d taqbaylit-nni n uxxam-nneɣ i ufiɣ deg uɣerbaz. Tanemmirt a Lmehdi. Tanemmirt tameqqrant. Sɛiɣ mazal-it sin. Maɛlic a Mehdi, ad d-rnuɣ kan wawal. Ruḥ a gma Naṣer. Ar sin imusnawen-agi-nneɣ. Tudreḍ-d lina asarag-nni i texdem Nwara Yantran, deg winna isem-is, deg wass-nni agraɣlan n tutlayt tayemmat. Tameslayt tayemmat neɣ tutlayt tayemmat, nekk qqareɣ tutlayt tamenzut. Tamenzut, mačči n tyemmat, mačči n baba-s, akka, tamenzut, tin i yelmed, tin i yessen uqcic neɣ taqcict. Ilmend n wayen akk, usaki-agi i d-thedrem akka-agi di sin yid-wen, s wannect-agi merra i ssawḍen Leqbayel-nneɣ di kra n les commissions scolaires, akken ad ḥettmen ɣef les commissions scolaires ad sxedmen le programme-nni PELO, programme d'enseignement des langues d'origine, yakk d l'ACLO, c'est les activités en langue d'origine, activités culturelles en langue d'origine. Culturelle, ouais. Ayɣer? Xaṭer llan wigad yessutren. Ayɣer? Xaṭer llan wigad yuran, asmi ara gen taggezt i warraw-nsen deg uɣerbaz, à l'inscription, ttarun tameslayt-nsen i ttmeslayen deg uxxam, neɣ tutlayt i ttmeslayen deg uxxam, ttarun le kabyle. Ɣef wayagi s-nnan yyaw, imi aṭas yid-wen, nezmer ad wen-d-nawi aselmad, ad wen-isɣer, ama d urmuden-agi idelsanen, ama d aselmed. S wannect-agi i wwḍen. Ula d amedya yellan, isem-is, amedya di Ottawa, la KOH, ur yeɛdil ara akked wagi n Québec, tidet, mbeṣṣeḥ, ilmend n wannect-agi merra, lɣaci, ur ilaq ara ad ttkukrun gar wawal n tmaziɣt akked teqbaylit, ayen ad tmis. Awi-d kan ma yella ad d-yawi, lemmer neẓra awal n tmaziɣt ad d-yawi ugar n wawal n teqbaylit, ad naru merra tamaziɣt. D acu? Ɣef wakken nwala, ɣef wakken nemyussan dagi di Lkibek, neẓra aṭas n Leqbayel-nneɣ i yellan. Yugar ara d-nawi ma nura kabyle, wala ma nura ayen nniḍen. Tura mačči d, am akka d-tenna Massa Karima, mačči d ayen atmis, d astehzi neɣ d tinemgelt ara gar tmaziɣt akked teqbaylit. Mačči d ayen ara nexdem. D acu? Nebɣa acu ara ɣ-d-yawin aṭas. Ayen d-newwi nekkni, win d-yewwin d aṭas. Win d-yewwin yezmer ad yefk i wiyaḍ. Umbeɛd nezmer ad nsuter, nezmer ad nɛawen i tcelḥit, nezmer ad nɛawen i temẓabit, nezmer ad nɛawen i tcawit ma tella, xaṭer llan sɛan aɣerbaz-agi di Montréal, yesɣarayen tacawit. Bezzaf tacawit. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ kan, ur ẓriɣ ara, Karima tenna-yak zgelina tzemreḍ ad taruḍ kabyle gar tacciwin n tmaziɣt. Ur ẓriɣ ara, xaṭer zgelina nqeṣṣer nekk akked gma-tneɣ Ḥusin Tulayit, yiwet tezgilt akkenni, yenna-yak kabyle kan ad tarum, ur ttarut akk ayen nniḍen. Ur ẓriɣ ara ama tzemreḍ ad taruḍ entre parenthèses, yenna-yak xaṭer ayen akken ad taruḍ, c'est d tamacint, l'ordinateur, donc ça va être, hein, il faut, akken turiḍ ara yeqqim. Donc kabyle, ur ẓriɣ ara ma txedmeḍ une erreur, quelque chose comme ça, ad truḥ anda nniḍen. C'est sûr que yezmer lḥal ad t-walin ar zdat, mais yeshel, ad yishil ma turaḍ kan kabyle. Ma testenṭeḍ-as akk ayen nniḍen, yezmer lḥal ad d-yawi tuccḍiwin ar kul aɣ-yawi anda nniḍen. Ur ẓriɣ ara, wagini sɛa confirmé, hein? Ur ẓriɣ ara. Ruḥ a Karim, ɣef wayagini, axaṭer sɛiɣ aseqsi, ruḥ, ruḥ. Ɣef wawal-agi d-tenniḍ, tagi, ternuḍ tutlayt tayeḍ, xedmen-t-id, d awal-agi d-tenniḍ, ad k-d-yefk des chiffres différents, ad k-d-yefk taqbaylit ad tt-ttmeslayen 100, ad k-d-yefk taqbaylit, gar ticiwin tamaziɣt, ad ttmeslayen 50 deg umedya, ad k-d-yernu tamaziɣt gar ticiwin, taqbaylit gar ticiwin tamaziɣt, berbère, ad ttmeslayen daɣen, ad k-d-yefk un autre chiffre. Acimi d-yefk, axaṭer akka i d-tenniḍ d timacinin, c'est des données. Acimi d-nnan akkagi, axaṭer ayɣer i d-xedmen akkagi ɣef le chinois. Le chinois, il y a le Parti communiste chinois, donc c'est une dictature. Ils ont imposé une langue, une variante qui est le mandarin, gan-as isem le chinois. Asmi d-tewweḍ l'opposition ar dagi au Canada, ugin ad xedmen isem-agi le chinois parce que ẓran belli c'est le mandarin. Daɣen, safi bɣan ihi ad d-sbeggnen, ad ttmeslayen tutlayt-nsen, c'est pas le mandarin. Mbeɛd xedmen-asen-d ttawil-agi, ass-agi tura nitni, ma txedmeḍ chinois, ad txedmeḍ mandarin entre parenthèses, neɣ ad txedmeḍ chinois, ad txedmeḍ une autre langue que le mandarin. Donc, les statistiques-agi ad t-id-fken, ḥwaǧent-t. Meɛna nekni, nebɣa kan ad d-iban yiwen, taqbaylit. Acḥal ara tt-ittmeslayen? Safi, ilaq ad nemsefham ad nexdem taqbaylit neɣ ad nexdem kabyle. Voilà. Kabyle. Taqbaylit akked kabyle diɣ mgaraden. Le nom, isem imgarad, isem imgarad, isem kabyle s tefransist, taqbaylit s teqbaylit. Acimi d-nniɣ akka? Nniɣ-d ma yella yiwen yexdem kabyle, wayeḍ ad yexdem taqbaylit, on va diviser les données-nni en deux. Akka. Nni ad d-ffɣen, ilaq ad tqelbeḍ, ad tessemlileḍ pour les statistiques. Nekni neẓra, mais wiyaḍ ur ẓrin ara, leǧnas wiyaḍ ur ẓrin ara ma ad muqlen kabyle, ad muqlen kan kabyle. Ma yella nenna-yasen ttmuqlem taqbaylit, ad muqlen taqbaylit. Donc, ur d-nniɣ ara ilaq ad nexdem kabyle au détriment de taqbaylit, neɣ taqbaylit mačči kabyle. Nniɣ-d kan ilaq ad nemsefham i wakken ad nexdem yiwen n yisem. Mačči sin. A wi yufan nemsefham uqbel. Akka. Yerbeḥ. Donc, bɣiɣ ad kemmleɣ kan deg usteqsi-nni. Send yeɛni ad d-fkeɣ asteqsi, bɣiɣ kan ad nɛeddi akkin ɣer Fransa. Fransa, akken teẓram irkelli, anwa i yellan di Fransa aṭas? Llan Izzayriyen, les Marocains, les Tunisiens, d Imaziɣen irkelli, akka. Meɛna, atah di Fransa, ad sen-sɛeddin ad sɣren taɛrabt. Ayɣer? C'est, yelha yeɛni, amedya-agi akken walaɣ, ur ttkemmileɣ ara ar zdat, axaṭer tamsalt mačči kif kif. Walaɣ ara akken llan ṣṣḥab n l'Arabie Saoudite di Fransa, aṭas. Akken llan Izzayriyen, neɣ Imarukiyen, neɣ les Tunisiens. Neɣ Aɛraben, vraiment Aɛraben n tmurt n Waɛraben. D Izzayriyen, d Imaziɣen, d Imarukiyen, d Imaziɣen, d Itunsiyen i yellan dinna. Ameɛna, d taɛrabt, tecceḍ-asen, truḥ-asen, ur ẓriɣ ara amek i sen-truḥ, ama les recensements xeddmen, Lezzayer d taɛrabt, kullec d taɛrabt, voilà. Donc, ad d-uɣaleɣ tura ɣer usteqsi. Tura, aṭas i k-yeqqaren, ma nura tamaziɣt, ad nesɛu afud. Meḥsub-ik, ad nili aṭas yid-neɣ, ad d-nawi. D tidet neɣ wagini d tikellax irkelli tagi? Yeɛni tezwar deg wawal zgelli a Karim, meɛna mačči d udem nniḍen wagi, ha? Xaṭer ilaq wigini daɣen tiyit, ilaq wigi d-yeqqaren akka, ilaq soit ad qenɛen, ad walin ayen yelhan zdat-sen. Ma xedmen tamaziɣt, ulac sani ara awḍen. Neɣ ma zemren ad qenɛen, ma xedmen tamaziɣt, yelha-yasen. Matalan, Naṣer, ar ɣur-k usawaḍ. D afud ad d-nawi. Neɣ d tuccḍa. Ini. Wigi kan yeqqaren tamaziɣt, ha? D acu ak-d-iniɣ, mačči d tuccḍa, nekk, awal nniɣ-t-id, anwa ara ɣ-d-yawin aṭas? Akka? Ma yella d awal kabyle neɣ d awal tamaziɣt. Akka? Ma d taqbaylit neɣ d tamaziɣt. Dagi d yiwet. Nekkni neẓra belli d yiwet tmeslayt neɣ d yiwet tutlayt, d yiwet n tjerrumt-nsen. Akka? Yella wayen i yemxalafen d tidet, simmal nettṣubbu, nekk qqareɣ-t-id i warrac, sɣarayeɣ, nesɛa 6 milyun ikilumitren carrés. 6 millions de kilomètres carrés, tmaziɣt tella deg-s. Ur teɛdil ara. Gar Québec akked Lac Saint-Jean, mačči yiwen n trumit-nsen, mačči yiwen n tmeslayt-nsen. Di Fransa, tameslayt n Paris akked tmeslayt n le provençal, di Midi, ur teɛdil ara. Tagi d ayen ad tsemmi, d ayen yellan, c'est naturel. Akka, déjà tferqa. D acu? Imi aṭas n Leqbayel i yellan, aṭas ara ɣ-d-yawi s teqbaylit. Ama deg uselmed, axaṭer ẓriɣ belli le programme n PELO akked ACLO-agi, yella wayen d-yewwi. Imi lɣaci uran, taqbaylit i ttmeslayen deg uxxam, s teqbaylit i ttmeslayen deg uxxam, s teqbaylit i tameslayt tamezwarut n baba-s d yemma-s. Donc, yella wayen d-wwin, yella wayen yezmer ad d-yawin. D annect-agi i ilaq ad xemmen Leqbayel, neɣ ad twalin, ad ẓren, mačči tira i tira. Mačči kan bac ad ẓren acḥal yellan, rebɛa medden, xemsa medden, 10, 100, dɣa dayen, ala. Nitni tamurt, ddula n dagi, neɣ isem-is, ikubar n tsertit yellan dagi, ttwalin acḥal yellan i tfernin, ttwalin acḥal yellan ukan ad sekden ar zdat d acu ḥwiǧen, ma yella ad ttenkaren, twalaḍ, deg unatmis bennun iɣerbazen ijdiden, acuɣer? Mi ara walin deg quartier neɣ di temdint, la ttnernin lɣaci, la d-ttheggin. Ur zmiren ara ad ǧǧen kan akkagi, ayen atmis, imḍanen-agi ad ɛellqen kan akkagi, ala. Ẓran belli ma yella sɛan 1000 n warrac imecṭaḥ i yeqqaren deg win atmis, di primaire, deg uɣerbaz amenzu, ilaq ad heggin 1000 imukan deg uɣerbaz, ayen atmis, alemmas. Si, alemmas. Il y a des projections qui se font. Mačči kan, c'est pas une lecture de chiffres. Vraiment. Et c'est important pour la communauté au niveau du lobby, au niveau des demandes, au niveau des besoins aussi. Mačči ḥaca d aɣerbaz d ubrid, d bata, tzenzeḍ, i neḥwaǧ nekkni d adrum-nneɣ. Neḥwaǧ ayen nniḍen. Mi tudreḍ win atmis, Ḥusin Tulayt, ttsellimeɣ fell-as syagi, yemmeslay-d netta ɣef amek i nezmer ad nesseḥbiber ɣef tmeslayt-agi-nneɣ, wakken ad teqqim. Wakken ur tettnegger ara, axaṭer aṭas ara inegrent. Acuɣer ad negrent? Ad negrent, ayɣer? Imi arraw-nneɣ qqaren timeslayin nniḍen. Ad tteddun s tmeslayin nniḍen, xeddmen s tmeslayin nniḍen. D acu ad d-yeggrin di tmeslayt-agi-nneɣ? Deg warraw-nneɣ, arraw n warraw-iw. Ala ayen nemmeslay d wayen ɣran deg iɣerbazen, neɣ ayen d-yeqqimen di ccfawat-nsen. Atan ilaq ad as-nxemmem i wannect-agi. Le besoin prime. Donc, c'est une question de besoin. Bɣan ad ẓren sya 10 snin-agi d-iteddun, sya ar d-iddu le recensement-agi nniḍen n 2031, ilaq ad ẓren amek ara s-ddun liḥala, ilaq ara ad ɣeflen ɣef acḥal n wigad yellan, acḥal n wigad yettlalen, acḥal n wigad ara yemmten, acḥal n wigad yesɛan, zemren, xeddmen, zemren i yiman-nsen, sya 10 snin-agi d-iteddun, ad uɣalen ad ḥebsen i lxedma. Ur d-ssekcamen ara idrimen n tebzert. Xaṭer nekkni ixeddmen, nessekcam-d. Ma asmi nekcem di la retraite, ur d-nessekcam ara. Ad tt-nerr kan i wučči, ad nettwasi. Nuɣal c'est des consommateurs par rapport au gouvernement. D annect-agi. Hada. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Naṣer. Tanemmirt, ṣaḥit a gma Naṣer. Karim Zeg... Siki da yelha, nekk ur zmireɣ ad waliɣ akka tura, tzemreḍ ad twaliḍ ama imdukkal-nneɣ yettabaɛen akka di Facebook, yezmer lḥal ad d-fken, ad d-arun, nekk ur zmireɣ ad waliɣ. Gma-tneɣ Karim Zegli, tenniḍ-d taqbaylit d tutlayt, tamaziɣt d asenfar, d amezruy. Wagini yid-k aql-i. Tura, aseqsi-agi-ni d-newwi akkagi, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, ma ad sen-tiniḍ, xaṭer llan wid i k-yeqqaren, ma nura tamaziɣt, ad nesɛu afud aṭas, ad d-nbin aṭas yid-neɣ. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, meḥsub tutlayt, wagi msefham yis, tutlayt taqbaylit neɣ tacawit, la racine, aẓar-ines d yiwen, ameɛna ur zmireḍ ad teslemdeḍ, fehmeɣ wagi. Mi tura, ayen tagini, afud-agi ɣef i d-heddren, meḥsub ad teqqim kan akken ddukli ar ɣur-sen, d ayen ad d-yawin ay yelhan. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ a Karim-agi? Tamezwarut, acimi ur yettbeddil? Axaṭer ad tmuqleḍ icelḥiyen neɣ icawiyen. Taɛrabt, ur ttarun ni tamaziɣt, ni berbère, ni tacawit, ni Ɛmer Buzwar. Ad arun taɛrabt. Ṣafi, nihni ad ruḥen ad ttarun taɛrabt. Nekni ad nruḥ ad nejmeɛ, ad newwet fell-asen, ad nexdem tamaziɣt i wakken ad d-ddun. Acu ad d-nawi? Ad d-nawi d wigad d iqbayliyen-nni yuran tamaziɣt, ad d-yawin c'est le même chiffre. Yerna wwin-t-id s teqbaylit neɣ wwin-t-id s tmaziɣt, deg wacu i yemgarad? Yemgarad, ma yella wwin-t-id s teqbaylit, wwin-t-id i yiman-nsen d taqbaylit. Yiwen ur d-ikeččem ɣer-sen ad asen-yini tagi d tamaziɣt, ad d-iḍebber deg-neɣ amek ad nesselḥu tutlayt-agi, akken i d aɣ-xedmen di Lezzayer. Di Lezzayer tura ad d-awin yiwen d acawi neɣ d amẓabi neɣ d ur ẓriɣ ara d acu, ad xedmen directeur la télévision tamaziɣt, xaṭer d tamaziɣt. Wamagi kan i d-nenna d taqbaylit kan. Tilla d-iban, aqbayli-nni ad d-xedmen, nessen-it. Ma yella c'est un Kabyle de service, neẓra amek ad as-nexdem. Ma yella wwin-aneɣ-d yiwen si Tamnaṛt ad ak-inin d amaziɣ, sselḥu tura. Kif kif akken ad d-teḍru dagi. Yerna ur ẓriɣ ara ma yella mxallafent, mgaradent tmuɣliwin, ur ẓriɣ ara d acu ad d-tawi tmaziɣt-agi, ad aɣ-isdukkel dagi. Ma yella ifat mxallafent tmuɣliwin, yif-it kan nekkni ad nexdem weḥd-nneɣ, nihni ad xedmen weḥd-sen. Ass-agi, au niveau de la laïcité, par exemple, au Canada, ḥala Leqbayel ara yekkaten fell-as. Ḥala Leqbayel, ad truḥeḍ ad tmuqleḍ une manifestation appelée, organisée par les islamistes, ad tafeḍ teččur d Imaziɣen nniḍen, ad tmuqleḍ une manifestation appelée par les laïcs, seg Imaziɣen-agi merra, ay Leqbayliyen kan ad tafeḍ dinna. Donc, tamuɣli-nneɣ temxallaf si lsas. Axaṭer nihni yewwi-ten ddin akkin, nekni nebɣa ad nferq gar ddin, ur nekkis i yiwen ad ixdem ddin-is, meɛna nebɣa ad ferqen, ad kksen ddin si tsertit. Tagi d la laïcité. Segmi i k-d-nniɣ, ur ẓriɣ ara d acu ka ɣ-d-yawi akkagi, imi ula d isenfaren nemxallaf, ula d tamuɣli-nneɣ s isenfar ara nexdem temxallaf. Meḥsab ɛni nnan-aneɣ-d belli ma yella tessawḍem seg umelyun akkin, ad awen-fken aya d uya, ma yella ur tewwiḍem ara amelyun ad awen-nettak ara uya d uya, ulac annect-agi, ulac. Les statistiques, elles sont faites pour connaître la démographie au Canada. L'effet démographique d ṣṣeḥ, ikabaren zemren ad muqlen, tzemreḍ ad as-tiniḍ, muqlet, nekni aql-aɣ c'est une communauté, muqlet deg wacḥal i d-neɣ i nella. Mais wagi ad txedmeḍ s Iqbayliyen, axaṭer d Iqbayliyen ad d-tawiḍ akabar-nni, ad t-id-tawiḍ ad ixdem ɣef teqbaylit, ur t-id-tawiḍ ara ad ixdem ɣef tmaziɣt. Ass-agi ad as-tiniḍ aql-aɣ deg wacḥal i d-neɣ i nella, ur d aɣ-d-fkin ara lakul n tmaziɣt neɣ teqbaylit deg winat di Montréal, amedya. D acu-ten les chiffres-nni ad as-tefkeḍ les chiffres de la communauté kabyle. Donc nekni, on forme une communauté, nebɣa ad nẓer deg wacḥal i d-neɣ i nella. Yerna ɣas aseggas-agi, ɣas ad imneɛ aseggas-a, askasi-agi yelha kan, i wakken ad t-id-nheggi ɣas i useggas wayeḍ. Ilaq lɣaci ad ẓren belli nous formons une communauté. C'est une communauté kabyle. Akka i d-tenna tura kan Karima Yaouda Naṣer, ur nugi ara Imaziɣen wiyaḍ. Meɛna ass-agi aql-aɣ newweḍ-d ar taswiɛt anda ilaq mkul yiwen ad yesbedd agla-s. Syenna, ma ɛedlent tmuɣliwin-nneɣ, nezmer ad nexdem asenfaren. Ma yella ur ɛdilent ara, ma yella tamuɣli-nneɣ ur teɛdil ara, ur tessaweḍ acu usenfar ay yeffɣen neɣ ad d-nesker. Meɛna Iqbayliyen n wagar-asen uɣen tannumi, xeddmen ɣef teqbaylit, xeddmen ɣef ayla-nsen aṭas ayagi, yella wayen ad d-iffɣen, yiwen ur d-ikeččem gar-aneɣ. Annect-agi zemreɣ ad k-t-id-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a gma Karim. Ur ẓriɣ ara, mazal-aɣ-d akka ciṭiṭuḥ, attan 22h23. Ad nkemmel akka-gini, peut-être 45, agi waḥed 10 minutes neɣ acḥal. Ad d-uɣaleɣ kan, sɛiɣ aseqsi ar taggara, ad t-id-iniɣ akka tura, juste pour ad s-nxemmem, ad d-uɣaleɣ ar tin akken n Fransa. Aseqsi n taggara, amek nezmer ad nesselḥu tikti-agi, xaṭer tura, amek ad k-iniɣ, Facebook, wi yelha, ilaq Leqbayel irkul i yellan dagi di Lkanada, ilaq ad ẓren, yal yiwen yeɛni yezmer iman-is, ssnen akk ad ɣren lɣaci, fehmen irkelli, meɛna yelha lukan ad ṭṭuqtent akkagini tiliẓriwin-agini, ama Tamazɣa Monde TV, ama TQ5, Taqbaylit TV, ad d-awin akkagi isaragen akkagi d imecṭaḥ am igini, akken Leqbayel irkelli ad ẓren, ad walin, ad sen-d-tban, ad ldin ṭṭiqan, tiwwura, ad walin d acu ara, anda ara ddun. Donc, wagi d aseqsi d-iddun ar taggara, ma tzemrem ad d-ternum i wayagi. Tura ad d-uɣaleɣ kan ar tagini n Fransa. Tagi n Fransa, i lukan tura amek i sen-truḥ tura, amek i truḥ i Leqbayel? Ur ẓriɣ ara acḥal, ur neẓri ara acḥal n Yeqbayliyen i yettidiren di Fransa. Lukan ad nẓer, lukan ad nẓer acḥal yellan, ur ẓriɣ ara, yezmer lḥal mačči kan d taqbaylit, ad tesseɣren teqbaylit. Ad xedmen même tizdawiyin s teqbaylit amahat. D acu i tennam deg wayagi? Maɛlic ad d-hedreɣ akka. Ruḥ a gma Naṣer, ruḥ. Mehdi. F akken walaɣ tamuɣli-inu nekkini, Fransa akked Lkibek ur ɛdilent ara. Mačči d, mačči d. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, wagi kan d tazwart i wawal-iw, ur neɛdil ara deg waṭas n tɣawsiwin. D Leqbayel akk i nella d tidet, mi d acu, di Fransa, imezwura i iruḥen, ruḥen deg iseggasen-nni n 40, 50, ineggura n 60 i ruḥen. Tura akka ssawḍen tasuta tis rebɛa neɣ tis xemsa n wigad ilulen seg imawlan d Iqbayliyen. Wigad imezwura i iruḥen ɣur-sen, i iruḥen ɣer Fransa, ur ɣrin ara. Tasuta tamezwarut tis snat yezmer lḥal ur ɣrin ara. Yezmer lḥal ad, kent ɛeddaɣ di Fransa, ur ẓriɣ ara, beṣṣeḥ f akken sliɣ, Karim Ahaqel mi ɛedda di Fransa, yezmer ad d-yefk lexbarat nniḍen. Nitni, acu i sen-d-yeggran di tsuta-nni tis rebɛa, tis xemsa, acu i sen-d-yeggran si teqbaylit-nni imawlan-nsen? Nekni dagi di Lkibek, tasuta tamezwarut, nusa-d nerwa-d tamaziɣt. Nerwa-d, nuki i tmaziɣt, ama s tsertit, ama deg udles. D wayagi i d-nniɣ ur neɛdil ara. Tin ɣer-s, wagi d udem amezwaru, au niveau démographique, idis nniḍen neɣ tadilt nniḍen, tasertit. Ur cukkeɣ ara Fransa s timmad-is akk teɣfel belli aṭas Imaziɣen i yellan, aṭas n Leqbayel i yellan di Fransa. Ur teẓra, ur teɣfil ara f annect-agi, ẓriɣ belli ẓran, ɛemmden akken ad tili taɛrabt, ad tt-sseɣren deg iɣerbazen-nsen, wala taqbaylit. Wagi d udem n tsertit. Ayɣer? Xaṭer tagi d tikti i tesɛa Fransa si zik n zik. Maka, amhersan d amhersan. Ulamma ɣas ibeddel tikli, ur yettbeddil ara ccḍeḥ. Kif kif-nsen. Bɣan, nini di Lezzayer, asmi deg useggas-nni 1800, asmi treṣṣa Fransa iman-is, d iɣerbazen n taɛrabt i telli d imezwura. Tebɣa, wagi d targit-nsen, bɣan ad xedmen, imi un grand pays arabe, ur bɣin ara ad xedmen s warraw n tmurt. Ɛebdelḥamid Mehri yenna-k l'arabisation d Fransa i sen-tt-iḥettmen. Ur ilaq ara nettu idis-agi n tsertit i yellan. Rnu ak-qqareɣ d acu i sen-d-yegran, d acu i sen-d-yegran di teqbaylit-nni i f ara wten iminigen-nneɣ. Ur cukkeɣ ara yella kra d-yegran. Ggran-d kra n tidet, wigad yukin, neɣ wiyaḍ akk, wagi d tamuɣli-inu, maka. Dagi, ur yeɛdil ara, ur ilaq ara ad neɣfel am akken ɣeflen nitni. Ama ɛemmden, ama ur ɛemmden ara, ur ilaq ara kan ad neɣfel. Ilaq ad neddu ar zdat. Iwala Rebbi a Naṣer, zgelina tenniḍ-d ɣef lprogram Ipilun dagi-inek, tenniḍ-d, yakka ulac-it. Aseggas-agi-ni, mi wten, xedmen ciṭuḥ isaragen, xedmen ciṭuḥ les sondages, wwin ciṭuḥ, wwin-d akka tura Leqbayel dagi. Wwin ciṭuḥ, le programme Pilo yella si zik n zik. Mais ulac deg useggas n 2005. Ih, mais ulac, mais aseggas-agi yezrin, xedmen ciṭuḥ, atan kmasin, akka. Xedmen timeslayin nniḍen, mais ur tettekka ara teqbaylit deg-s. U yernu le Pilo, ma tsemḥeḍ-iyi ad d-fkeɣ des détails fell-as. Deg-s snat tneqqiḍin kan. Yesɛa tisrafin. Tasraft i xedment dagi di Lkibek s tesrafin. Acu lmeɛna-s? Ilaq ad tesɛuḍ arrac ara yeɣren deg yiwet la commission scolaire, donc presque la même ville, deg yiwet lakul, deg yiwen uɣerbaz, u ad ilin myeqraben di tɣuri-nsen. Aseggas amezwaru d wis sin dduklen, wis tlata d wis rebɛa dduklen, wis xemsa d wis setta dduklen. Am akken nemzerwaɛ nekni, ur cukkeɣ ad naf arrac ara yilin qqaren deg yiwen uswir, deg yiwen uɣerbaz, deg yiwet n temdint, u yernu ad ilin qerben iswiren-nsen, ad ssiwḍen xerṣum 15. Xaṭer hin talast-nsen d 15, bac ad llin tineɣrit. Annect-agi merra xedmen-t bac kan ad wten ɣef trumit-nsen, wakken ur tettruḥ ara trumit. Hata, mais tiggura-agi beddlen pilu-agi, les ministères de l'enseignement et de l'éducation la ttxemmimen ad muqlen timuqliwin nniḍen, xaṭer lpilu-agi ur d-yewwi ara i yelhan i yidrumen-agi, neɣ iderma yellan, ama d Leqbayel, ama d wiyaḍ. Yella daɣen wagi d-snulfan akka l'ACLO, l'activité culturelle en langue d'origine, melmi kan i d-yennulfa. Acu xedmen, ufan belli yella wayen d-yettawi. Annect-agi merra acuɣer? Awal nniɣ-t-id, xaṭer Leqbayel ttarun kabyle mi ara ssegzen arraw-nsen, ayen yugaren tagi, tussna di ddunit. Tussna tessaweḍ ad d-tini belli win yettmeslayen tameslayt i yimawlan-is, tameslayt n wedrum-is, ilemmed axir, yettnerni akter, ugar deg ulmad n tmeslayin nniḍen neɣ di tɣuri-ines. Atan wagi, ilaq ara ad t-nettu, mačči kan akka, ula d tussna tella. I tussna-agi ansi d-tekka? Wigad, ma yella wi itebɛen deg-wen amek i sselmaden tutlayin-nni timecṭuḥin di l'Union européenne, sɛan un programme, sɛan ahil-nsen i tmeslayin-nni, am le roumain, le bulgare, le roumain, le lituanien, le slovaque, le hongrois. Timeslayin-nni n tmura timecṭuḥin i d-yernan tineggura ɣer l'Europe, amek i sent-xedmen? Ufan-asent-d ahil swayes ad tent-id-gren ad ttekkint, d acu, s kra n tuqqniwin, avec des critères pédagogiques surtout. Salin-asent-d d aswir, wakken ad tent-qeblen, wakken d mahwayak, l'Europe merra ad teɛdel tapédagogique-ines neɣ aselmed n tutlayin. Tanemmirt, tanemmirt a gma Naṣer. U daɣen, tella temsalt-agi-ni, drus n Leqbayel i yellan dihinna, meḥsub-ik, ma teṭṭfeḍ tisut i iɛeddan, troisième, quatrième génération, walaɣ ara, aṭas n Leqbayel, ma yella takemmict i d-yettruḥun ar dagi ar Kanada, aṭas i yettruḥun ar dihinna, même d imaynuten d ijdiden ar dihinna. Acu kan, nettwafraq am ibawen ɣef lluḥ. Ur ẓriɣ ara, amahat Karim, amahat yeẓra, ur ẓriɣ ara ma di Fransa qedcen yakka, akkenni ad ddaklen ɣef leqdicat-agi-ni, tutlayt taqbaylit, neɣ uran tamaziɣt, akken ad wten ɣef tutlayt, ad tt-slemden dihinna, ad tt-slemden di Fransa. Axaṭer, ma yella llan wid ixeddmen, ssaɛa ttxelliṣen des impôts, ilaq ad sɛun diɣen tikit izerfan, ad slemden tutlayt-nsen. Ur ẓriɣ ara ma yella leqdic-agi neɣ ala, neɣ xeddmen kan ur dduklen ara. Ulac ameslay, ulac, ur d-yelli ara umeslay, ur d-yelli ara leqdic. Karim, ur ẓriɣ ara amek. Karima, ruḥ a Karima, semmeḥ-iyi. Ismawen n warrac-nneɣ i d-yusan akken i neɣra deg Bgayet, sselmaden taqbaylit, sselmaden tamaziɣt. Ilaq, ɣas yella uselmed n tmaziɣt deg tmurt n Fransa, maca mačči am da, ur witen ara, nekk ad tt-qqneɣ ɣer wayen d-yenna Naṣer ula ɣer tsertit. Zemreɣ, ma tebɣiḍ ad ten-testeqsiḍ, zemreɣ ad k-d-fkeɣ ismawen-nsen, ad testeqsiḍ, ad twaliḍ amek i gan, sselmaden tamaziɣt. Mais nebɣa ad nẓer ma yella leqdic-agi-ni ad wten ɣef yiwet n tutlayt akken ad d-awin izerfan nniḍen, ad d-awin tsawalt nniḍen, ad xedmen isenfaren. Ataya. A Karim, ruḥ a Karim. Fransa, tannumi-ines weḥd-s. Tamezwarut, PLO-agi yellan dagi di Québec, neɣ les programmes équivalents yellan anda nniḍen, c'est un calque n SELLO di Fransa. ELCO, ELCO di Fransa, c'est l'enseignement des langues et cultures d'origine. Fransa, amek i t-id-texdem deg iseggasen-nni n 70, nitni d iwanaken avec des États. Ar tazwara, Fransa ad txeddem avec des États, ur txeddem ara avec les citoyens. Wagi, c'est ce qu'on appelle le jacobinisme français, ça date, il a son histoire, ça date de Napoléon qui voulait créer un empire. Et l'empire-ines, ilaq ad ilin des royaumes zdaxel, donc usan lweqt i wakken ad mmeslayen d lɛibad, ad ttmeslayen d les États. Amek i d-ikka le SELCO-agi di Fransa, l'ELCO di Fransa, enseignement des langues et cultures d'origine, Ar tazwara, ma d-ttawin les immigrés-nni n zik, ttawin-ten-id seg winna, si la Pologne, si l'Italie, si le Portugal, ufan il y avait un échec scolaire. Il y avait un échec scolaire, ur qqaren ara akken yelha am Iṛumyen. Mbeɛd, mi qelben ad walin amek armi, yerna ddin-nsen kif kif, amek armi wigad i d-ttawin arraw les Polonais, les Portugais, les Italiens, ur qqaren ara am Iṛumyen. Mbeɛd ufan, nnan-as belli Iṛumyen ma d-asen s aɣerbaz, ayen akken i ttmeslayen, ayen akken i ffeɣ ttmeslayen deg uɣerbaz, icudd ar ddunit-nsen, icudd ar tudert-nsen, d ayen akken ttmeslayen deg uxxam. Safi les Italiens, les Espagnols akked les Polonais ur fehmen ara les textes, les textes icudd s amezruy-nsen, mbeɛd nnan-asen, i wakken ula d igerdan n warraw-agi n les immigrés d-ittasen, i wakken ad ḥussen belli deg uɣerbaz ttmeslayen ɣef tudert-nsen, ɣef tmeddurt-nsen, ɣef wayen i ten-yeɛnan, ilaq ad ɣren iḍrisen deg yidles-nsen, de leur propre culture. I wakken ad ɣren les textes de leur propre culture, ilaq ad ilin c'est des textes en polonais. Un Polonais, un enfant polonais, ilaq ad iɣer, ad s-d-ɣreḍ tamacahut en polonais, i wakken ad iḥuss belli deg uɣerbaz akked deg uxxam, kif kif. Mbeɛd syenna Aɛraben wten i wakken ula d nitni, Bumedyen, awanek n Lezzayer, Tunes akked Merruk, wten ad sen-qqaren ula d nekni, ilaq ad nesɣer taɛrabt, la langue d'origine, i warraw n tsutiwin n wigad i d-iruḥen si tmura-nneɣ. Imiren, c'était dans les années 70, fin des années 70, en 80, i testenya Lezzayer akked Merruk akked Tunes les accords-agi. Imiren lɣaci iqbayliyen mazal ṭṭsen. Mazal ṭṭsen, axaṭer wigad i iruḥen xeddmen-d lxedma, arraw-nsen ur ẓrin ara, ulac les réseaux sociaux-agi kam tura, awd ur ẓrin ara. D acu imiren daɣen, d timura-nni akked istenyan, d tigad-nni ad d-iceggan yeclax. Safi d tamurt n Lezzayer akked Merruk akked Tunes ad d-iceggan wigad ay yeslemden taɛrabt i yigerdan deg yiɣerbazen-nni, axaṭer nitni i ttxelliṣen. Mbeɛd uɣal sɣaran-ten, mačči kan d taɛrabt, sɣaran-ten ula d ddin. Sɣaran-ten ula d tameslayt n ddin. Armi d tura mi akka i teṭṭerḍeq, walan belli aṭas n wigad i ilulen di Fransa uɣalen d inselmen neɣ les islamistes, amek armi i sen-ikcem uvirus-agi n ddin s aqerru-nsen, uɣalen ula d lbumbat ad t-sṭerḍiqen. Ɣas di leɛmer-is iruḥ ar tmurt ideg yella ddin-agi, l'islam, di Fransa i d-ikker, meɛna yeffeɣ-d akken. Umbeɛd ufan belli leqraya-agi, almud-agi n taɛrabt, mačči kan d taɛrabt ad asen-sɣarayen, ad asen-sɣarayen ula d ddin, ad asen-qqaren udayen d aɛdawen-nneɣ, Iṛumyen d aɛdawen-nneɣ, teẓram akk amek. Mbeɛd tura uɣal kksen-tt, bɣan ad tt-rren, ad s-qqaren mačči d iwanaken-agi, mačči d ddewlat-agi, d timura-agi ad aɣ-d-iceggan wigad ay yesseɣren, d Fransa ad ten-id-isselɣen, d Fransa ad ten-ixellṣen. Kif kif, ar akken i Leqbayel-nni i yellan dinna tura, kkren-d, nnejmaɛen. Acḥal d abrid, le congrès amaziɣ, le congrès mondial amaziɣ, nnejmaɛen, meɛna kif kif. Ma ruḥen ad hedren akked uwanek n Fransa, les autorités iṛumyen, qqaren-asen-d, on traite avec les États, et puis c'est des langues internationales. Ad sen-ttaken les statistiques, ad sen-qqaren taɛrabt, c'est une langue parlée par tant de millions d'individus. Donc, ils les ont embobinés, ttun belli taɛrabt-nni ad ɣren, mačči kif kif am taɛrabt-nni ad ttmeslayen. Taɛrabt-nni ad meslayen di Lezzayer neɣ di Merruk neɣ di Tunes, mačči am taɛrabt-nni ad asen-sseɣren deg uɣerbaz. Yerna mbeɛd uɣalen ssusmen. Lemmer d lebɣi, tagi d taluft, lemmer d lebɣi ur ssusumen ara alamma tekcem teqbaylit s aɣerbaz. Nitni nnan-asen-d akkagi, ssusmen, uɣalen feclen. D annect-agi i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ ɣef usteqsi-agi-inek, a Lmehdi. Karim, i widak yesselmaden tamaziɣt llan, mais ur cfiɣ ara dans quel cadre exactement, mais ẓriɣ llan. Wanda sselmaden. Oui, mais c'est pas dans un cadre officiel, hein, mačči. Anda sselmaden taqbaylit, neɣ di Fransa, neɣ ma tebɣiḍ eg-as isem tamaziɣt, ma d iqbayliyen ay sɣarayen taqbaylit. Anda ara tt-sɣarayen, ar tazwara, d'abord di le monde associatif. Il y avait des écoles associatives, dans des associations. L'Amicale, le centre culturel algérien, l'Amicale des Algériens en Europe, le centre culturel algérien, qalin xedmen-d zeɛma, imi d-xedmen s taɛrabt, lakul s taɛrabt dinna, rnan-d lakul wayeḍ s teqbaylit. Mbeɛd uɣalen ḥebsen-t. Xedmen-t-id makken i tekker akkenni, makken i akk i yeqwa l'islamisme, makken i le regard, amek tamuɣli-nsen ar teqbaylit temxalaf imiren. Mbeɛd tella teqsiḍt-nni, le berbère di le bac, à un moment donné, qesden ad xedmen un programme pour préparer les candidats aux épreuves du bac. Pour les préparer. Qalin d les associations qui les préparaient. Parmi les associations, nezmer ad d-nesmekti l'ACB akked Tamazɣa, l'association-nni Tamazɣa. Mbeɛd, à un moment donné, bɣan, chacun a pris l'initiative i wakken xerṣum min wigad-nni ay sɛeddin le bac, axaṭer tella teqbaylit di le bac tura, tamaziɣt, tacelḥit neɣ tacawit neɣ taqbaylit, tella di le bac. À un moment donné, qeblen ad asen-d-xedmen un programme, ne serait-ce que l'année-nni du bac, wigad-nni ay yawḍen ar troisième année secondaire. Mbeɛd yekker umehtwal, nnuɣen Leqbayel n wagar-asen, ur imsefham ara Caker netta d Ḥend Sseɛdi, axaṭer, en fait, l'État français, imir, l'éducation nationale, fkan-as l'affaire-agi, le dossier, fkan-as i Ḥend Sseɛdi, parce que Ḥend Sseɛdi était fonctionnaire de l'éducation nationale di Fransa. Mbeɛd, winat, Caker ur s-yeɛǧib ara lḥal. Après, yekker fell-as wawal ayen din, uran-d ula di Le Monde, ulac anga ur d-urin ara. Dɣa teḥbes seg imiren, l'INALCO a annulé son programme. Voilà. Msawaḍen ula ar ccṛeɛ, msawaḍen ula ar ccṛeɛ, Ḥend Sseɛdi akked Caker, msawaḍen ula ar ccṛeɛ f annect-agi. Mbeɛd yuɣal l'INALCO a annulé le programme scolaire-nni, nnan-as-d, uran-as i le ministre de l'Éducation di Fransa, nnan-as nekkni nekkes-d ifassen-nneɣ si le projet-agi, dɣa uɣalen-as ihi dayen, ihi ma ur tebɣim ara dayen, dɣa temmut seg wass-nni. Mais tlaq une nouvelle dynamique di Fransa, on n'arrête pas de leur dire, ilaq ad ten-id-tesnejmaɛeḍ yiwwas a Lmehdi, ad asen-txedmeḍ tadwilt, d annect-agi kan i ilaqen, ilaq ad ten-id-isnejmaɛ wabeɛḍ ad mmeslayen, tlaq une nouvelle dynamique di Fransa, ilaq ad ẓren belli ur ilaq ara ad serrḥen i taluft-agi alamma wwin-d lḥeqq-nsen. Xaṭer Fransa, akka i k-d-nniɣ tura kan, ma yella c'est un État, ad sen-d-inin ad nexdem akka, ad qeblen, ma yella d les citoyens, ad sen-inin ad nexdem akkagi, ad sen-d-inin ala. Nitni ay ḥal, ad k-d-inin ala ass-agi, uɣal-d azekka-nni, in-as nekk ur ttruḥuɣ ara ass-agi, ma wwiɣ lḥeqq-iw. D annect-agi zemreɣ ad k-t-id-rreɣ ɣef usteqsi-agi, Lmehdi. Tanemmirt. Tagi d tiririt-inek a Lmehdi, mačči d tin n zgelli. Xaṭer nniɣ-ak-id mačči yiwet n, tɛedda fell-asen, nudan mačči d kra. D acu, aṭas n tlufa i d-yellan deg Fransa ɣef tmaziɣt-agi. Tamaziɣt, d tidet, tamaziɣt i s-qqaren nutni, mačči taqbaylit. Aselmed n tmaziɣt mačči d aselmed n teqbaylit i s-semman, slemden-tt akkagi, i k-id-yenna akkagi, Salem Caker, d tidet, cfiɣ-d, imir deg Bgayet i lliɣ. Sselmadeɣ deg tesdawit n Bgayet, imaren i d-illan iɣeblan-agi-nsen, amek ssawḍen ad slemden. C'est, hein, yelha imi d-newwi akka asentel-agi, a Karim, a Karima, a Naṣara, meḥsub, axaṭer tura, ma tedda teqbaylit dagi di Lkanada neɣ di Fransa, d taqbaylit ara yeǧǧuǧgen, ara nernun, hein? D allalen nniḍen ad d-yernun, d idlisen nniḍen ad d-yernun, d tutlayt ara yeǧǧuǧgen, d nekkni ara yeǧǧuǧgen, d tamagit-nneɣ, d adlis-nneɣ ara yernin, ara yettǧuǧgen. Donc, tiɣri i imeddukal-nneɣ, d tmeddukal i yellan deg umaḍal s umata, txeddmeḍ, tettxelliṣeḍ les impôts, nesɛa azref ad d-nawi, ilaq ad nesselmed tutlayt-nneɣ, ilaq ad akka. Akkagi d iɣerfan. Deg wawal-agi diɣen, Lmehdi, yesmeɣ awal, yexd ara lḥeqq-iw. S tamemt, s tamemt, neɣ sirop d'érable, akken i d-nenna Rabeḥ Kadac. Mačči ilaq ad nessukkes deg wayagi tadukli. Ma yella ur neddukel ara ɣef yiwen wawal, ur yeshel Tiberraniyin ur ttgen ara azal. Akka tenniḍ akka nettxelliṣ les impôts-nneɣ, nettiki deg tefranin, nutni ayagi istekfan yes. Mu ibedd ara wawal-nneɣ, mu neddukel ara, mu neẓra ara wanda nteddu, ulac win ad d-iruḥen ad aɣ-yeṭṭef afus ad d-yini ad tekkrem. Ɣef waya imi ad d-naf tiririt taqbaylit neɣ tamaziɣt, mačči d wagi d ugur. Mačči d wagi fi ay yili d imenɣi. Atan tuɣal-aɣ-d diɣ taqbaylit d lkabil. Ilaq ad nesbedd yiwen wawal, ad nẓer d acu nxeddem. Neɣ mulac ur teẓra ara Fransa. Ɣas akka tura aql-aɣ nqeddec nettazzal, ma ad d-ffɣen les statistiques ad ɣ-teḍra am Fransa. Tanemmirt, tura akka, tura ilaq leqdic ad yeddu ar zdat. Zdat. Donc, ameslay-agi, nekk ur d-rriɣ ara ddehn-iw Karim i t-id-yenna zgelina, kabyle neɣ taqbaylit. Nekkini zgelli t-xedmeɣ uriɣ kabyle. Ur d-qqar ara tura taqbaylit a Karim. Mazal ur texdimeḍ ara. Nekk zgelli i t-jerrdeɣ ar kulli. Mi uriɣ kabyle, mačči taqbaylit, kabyle. Tura, amek, aseqsi aneggaru, mačči d aseqsi, meɛna d taggara. Amek ameslay ad yeddu? Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet temsalt nniḍen, mi tt-id-mmektiɣ. Ur ẓriɣ ara tura, axaṭer truḥ-iyi tekti zgelina, nniɣ-as ad d-ɛeddiɣ akka ad waliɣ anda i llan les Marocains, les Tunisiens, akka ciṭuḥ, ruḥen steqsiɣ, ad sen-iniɣ amek ara tarum. Est-ce que ad tarum? Wallah, zgelli tɛedda-yi tekti-agi-ni, ad ttḥewwiseɣ anida, anda ruḥ, ma tessnem akkagi des Marocains, Allah xas-nni-t-id. Ssneɣ akka ciṭuḥ, mais yelha ma d-teṭṭfeḍ une centaine, acḥal, ad d-inin amek, ad nawi ciṭuḥ les statistiques, ad nẓer d acu ara arun. Ad arun tacelḥit neɣ tamaziɣt, neɣ ad arun taqbaylit, ur neẓri acu ara d-arun. Donc, c'est ça. Tura, amek, ilaq tura ad nẓer amek, atan nxeddem tasgilt-agi tamecṭuḥt, nessaram yeɛni amahat lɣaci ad walin, yelha. D acu deg udellal nniḍen akken ad yeddu umeslay? Tesɛam akkagi amahat tikti? Neɣ daɣen tiyit ma tesɛam akkagi ayen nniḍen ad t-id-tinim, ttuɣ-t nekkini, atan tura aql-iken deg unnar. Ad nserwet akk ɣef tikkelt. Ɣas yella walbeɛḍ yebɣa ad iẓer le député-ines, yebɣa ad t-iseqsi, neɣ ad s-yini atan nesɛa ugur, nesɛa taluft kan n waya d waya, nebɣa ad tefru. Xaṭer, am akka d-tenniḍ akka keččini, nettxelliṣ tabzert dagi, nettidir dagi, arraw-nneɣ ad ttenkaren dagi, nuklal i wanak-agi n dagi, ad ɣ-d-yerr ciṭuḥ, ad yefk azal, imi aql-aɣ d ineɣrimen dagi, nettidir gar ineɣrimen nniḍen gar udrum-nneɣ. Azwar ad k-d-iniɣ. Acḥal d acu txeddmem? Aṭas iseqsiyen, wakken ad k-d-yaweḍ, ad k-yini, rǧu ad xemmeɣ, neɣ ad waliɣ ad d-ciwreɣ. D-yeqqar ih neɣ ala. Ayɣer? Xaṭer mačči weḥd-s i yeddukul, mačči weḥd-s i yettxemmim, yesɛa akabar-ines, neɣ awanek-nni, i wuɣur ay icawer. Yuɣ ma icawer-it-id neɣ ayen as-tiniḍ aseggas-agi, mačči qabel ara k-d-yawi, ad k-d-qḍun taɣawsa-k. Mačči wabel, balak 5 snin, 10 snin ɣef sawen. Ɣef ay d-qqareɣ, akk les statistiques n tura, akk ismawen-nsen, imḍanen-agi ad jemɛen akk tura, d tamuɣli ara ḍeggren sya 10 snin ar zdat, d acu ara xedmen. Mačči deg imir-a, mačči uzekka. Fehmeḍ? Ilaq lɣaci-nneɣ ad ẓren belli aya yella, wannect-agi yella. Ayɣer ilaq ad dduklen? Awal tenna-yi-d Karima. Akini, anwa kečč? Asiḍ nekkini d Naṣer. Kini weḥd-k, as-tiniḍ ih. Mseḥ mi ɣer ala kečč i d-icetkan. As-tiniḍ mačči ala nekk, llan wiyaḍ. Kini bnut-d tadukli-nwen. Xedmet-d tiddukla, nnejmaɛet, xedmet-d agraw. Wakken ad hedreɣ d ugraw, hedreɣ yid-k. Ayɣer ay d-ihder akked ugraw? Akked udrum, acuɣer? Netta ur yettmeslay ara s yiwen. Yettmeslay ɣef tefranin. Ma iɛawen-iken kenwi, d kenwi ara d-yawi ɣer tefranin. Ad tfernem netta. D akka i ttxemmimen. Ma yella nura kabyle, ad d-nawi aṭas. Ayɣer? Ad d-nban belli d adrum meqqer. On est unis. Ayɣer on est unis? Neddukel. Ayɣer neddukel? Xaṭer nesɛa yiwet n tekti, yiwen n yiswi. Ha-t-an amek. Lɣaci-nneɣ, nekk wagi d awelleh ara wellheɣ lɣaci-nneɣ deg udrum-agi-nneɣ, akken ad akin belli mačči ad naru akka kabyle, axaṭer mačči d aqbayli, axaṭer d aqbayli. Ala. Wakken-nni ad d-nawi kra i warraw-nneɣ. Ad d-nawi kra i warraw n warraw-nneɣ. Ayen ara d-nawi ur yettwakkas ara. Am uselmed-agi, am yidles, am akk ayen ad d-yerren azal i udrum, tawwurt telli, mreḥba u lɛeslama. Tanemmirt a gma Naṣer. Karim, ma tesɛiḍ acu ad d-ternuḍ ɣef wayagi? D ṣṣeḥ, yella wanda ma d-iban belli deg waṭas i nella, yella wacu ad d-nawi, am Iqbayliyen ilaq ad ẓren dagi belli yella udrum-agi, neɣ agraw-agi n Leqbayel meqqer. Meɛna daɣen, ilaqent les stratégies, et les stratégies, d kra n lɛibad ad t-issefrurin, mačči alamma nnejmaɛen akk Iqbayliyen. Ilaq ccɣel n lɛeb n tiddas, nitni ak-d-ileḥḥun akka, kečč ad sen-telḥuḍ akka. Amedya, le programme PLO-agi, ɛeddan 20 n sna-agi tura segmi nettmeslay fell-as dagi di Kanada. Le programme PLO. Asmi akka dagi xedmen deg uɣerbaz-agi di Ottawa, xedmen-d taqbaylit, uran-tt imiren tamaziɣt. Uɣal di Montréal, qqaren-d amek i txedmem i wakken ad nexdem kif kif. Mbeɛd mi bdan ad xeddmen akken ad ttqelliben, d ayen akka i d-nenna tura kan, ufan PLO, ayen akka i k-d-issefhem Naṣer, ini-ak ma yella deg yiwen un district scolaire, ilaq le nombre-nni, le minimal di district-nni scolaire. Dagi, wagi tigi-agi d tikerkas, ayɣer d tikerkas? Axaṭer nitni nnan-as, axaṭer dagi, akken teẓram irkul, ulmud n tutlayin, c'est le ministère provincial, hein, c'est au niveau de la province, c'est le gouvernement provincial et non pas fédéral. Donc, mxallafent amek le règlement neɣ les lois dagi akked di l'Ontario akked le Québec. Deg winat, en Ontario, ma yehwa-yas, awi-d, ma yella tesɛiḍ amedya 25, ad k-ldin ad tesɣreḍ taqbaylit un cours. Ma yehwa-k 25-agi, ma yehwa-yas si la Colombie-Britannique ad d-ittruḥu ad iɣer taqbaylit. Ur sen-teḥṣa ara lmeɛna. Awi-t-id si Québec neɣ awi-t-id si Toronto neɣ seg s-ihwa ad d-iruḥ. D acinwa neɣ d ayennat, awi-d 25-agi, ad tḥeqqen belli 25-agi ad ttruḥun ad ɣren. Dinna di Québec nnan-asen, ilaq ad ilin deg yiwen n district scolaire. Acimi i d-xedmen akka? Axaṭer d iṣurdiyen. Ad s-inin ma yella nefka-yasen, nenna-yasen on limite les 25-agi di le même district scolaire. Ayen d-yaxelṣen, parce qu'il ilaq un budget bac kan ad tesɣreḍ tutlayt-nni. Ilaq un budget, il faut entretenir l'école-nni di les fins de semaine, il faut payer l'enseignant, il faut faire ramener des livres, ilaq les assurances, ilaq, il y a beaucoup de choses dans l'enseignement d'une langue, hein. Donc, nitni nnan-as, ma yella nexdem-asen akkagi, ayen d-gan nefk 20 n tutlayin, ad nefk kan i snat neɣ tlata. Meɛna nekni, nemmer nruḥ ad nemsefham yid-sen, ad asen-nini muqel meyyzet mliḥ. Ma yella tennam-d 25-agi ilaq d yiwen n district scolaire, Aɛraben akked ddin ad tesɛam 50 neɣ 100 iɣerbazen ideg qqaren ad sen-sɣarayen ddin. Nekni anda nebɣa kan ad nesɣer tutlayt, ur ɣ-d-ittṣaḥ ula yiwen. D acu tebɣam tura? C'est la quantité, tebɣam la qualité neɣ tebɣam la quantité? Tebɣam iṣurdiyen neɣ tebɣam ad d-ffɣen tasuta ad d-ikkren azekka ad tissin tutlayt n lejdud-ines, ad tissin d acu-tt, i wakken ur tt-ttawin ara wiyaḍ. Xaṭer kra Iqbayliyen, leǧnas irkul, ma yella ulac tutlayt-nsen, ad ruḥen ad ceggɛen arraw-nsen ad ɣren taɛrabt. Yakk wigad i d-icudden ar ddin. Ma yella ulac tutlayt-nsen, atan d taɛrabt i umi fken arraw-nsen. Ad s-tgeɣ s-tiniḍ, atan yella deg uɣerbaz-agi tzemren warraw-ik neɣ warraw-im ad ɣren tutlayt-nwen, ass-nni dinna ad bdun ad ttmeyyizen, ad s-inin, "Ayɣer ur ten-tceggeɛ ara kan ad ɣren tutlayt-nneɣ ay axir?" Donc, segmi ulac, nnan-d kan akkagi, ilaq ad ilin le minimal, ilaq ad yili di district scolaire-nni, dɣa d ayen nebra i ṭṭbel deg waman. Nmer d lebɣi, ad nennejmaɛ, ad as-nessefhem, ad nruḥ ad as-nessefhem, ad as-nini ṛṛay-agi d-txedmem akka tura, diri-t, axaṭer ad d-yawi ṭṭer ayen din. Ma yella tbeddlem-t, ata wacu ay ibeddlen. Segmi, ɣas ur tbeddlen ara yiwen useggas, ad as-nɛawed aseggas wayeḍ, akken i kan as-nettawad alamma beddlen-t. Annect i zemreɣ ad t-id-rreɣ ɣef usteqsi-agi n Tanemmirt. Kamal. Atan tefkiḍ-d, yeɛni, tneǧreḍ-d asalu. Ayen akka d-yeqqar Karim yella, a Lmehdi. Tfehmeḍ? Laqen des stratégies, laqen des stratèges, ad neddu, am akka ttxemmimen nitni i nekkni, amek ara teḍru sya 10 snin, neɣ amek ara ḍrun yidrimen nniḍen. Dagi, laqen-aɣ yergazen-nneɣ, neɣ tlawin, ara ixemmen daɣenni, sya 10 neɣ 20 n sna, amek ara ḍrun i nekkni, amek ara ḍru i warraw-nneɣ. Hada. Yella daɣen, yettsemma mačči d taluft-agi i yellan deg les statistiques, mačči PLO-agi kan. Xaṭer nekkni lukan nejmeɛ, lukan ad tmuqleḍ, ad twaliḍ widak i ɣ-d-yezwaren ar tmurt-agi, ama d Iṭalyanen, ama d Igrikiyen. Acu-t ubrid i d-ufan? Ur ruḥen ara ad slemden tutlayt-nsen deg uɣerbaz amezwaru, yiwet n ssaɛa deg imalas, neɣ sduklen iman-nsen, ufan-d iman-nsen sɛa weznen, ama deg tsertit, ama deg wayen nniḍen, xaṭer les écoles privées, iɣerbazen dagi, ttak-d tadrimt, udabu yettak-d tadrimt uwanek. Nekkni lukan d widak ara ibedden ɣef yiwen wawal, nemmeslay dagi yid-k, nemmeslay ɣef uxxam n Leqbayel neɣ axxam n Imaziɣen. S-is ara d-nawi d allal. D acu ilaq ad walin asmi ara ttmeslayen d ugraw, d wedrum akka s yisem akka Naṣer icbeḥ, wawal-agi n wedrum iɛǧeb-iyi. Asmi ara mmeslayen yid-neɣ d adrum, ɣur-s, nutni sɛan lfayda, nekkni nesɛa ɣur-sen. Yella wacu ara sen-d-nefk. Mačči nessutur kan. Llan iberdan nniḍen. D tidet ad nuḥwiǧ imusnawen ara inadin ad tt-skecmen s PLO, maca mačči d yiwet ssaɛa neɣ deg imalas ara ɣ-iṭṭfen tutlayt-nneɣ. Yessefk daɣen ad nmuqel, ad nwali tidet. Yelha ad tekcem ar uɣerbaz i wakken ad ɣ-issinen, i wakken ad issinen adles-nneɣ, i wakken ad nesɛu, ad sɛun warraw-nneɣ amkan gar warraw-nsen, ad bedden, ad zuxxen, ad sbedden lqedd-nsen, ur ttsetḥin ara s tutlayt-nsen. Maca abrid-nneɣ nekkni d wayeḍ, ma nebɣa ad neṭṭef s tidet, ad ngerrez, nuḥwaǧ ad nili, ad nbedd, ad nduklet ɣef yiwen wawal. D abrid nniḍen ara d-nawi, mačči d win n ssaɛa snat deg uɣerbaz amenzu neɣ deg uɣerbaz alemmas. Tanemmirt. Ṣaḥit a Karima, ad dduɣ kan deg wawal-inem. Ur ẓriɣ ma tselleḍ-id a Naṣer? Karim, selleḍ, selleḍ ara Karim. Selleḍ, yerbeḥ. Tezwareḍ-id deg wawal, a Karima, bɣiɣ ad d-iniɣ, les Arméniens dagi, juste ma sɛan iɣerbazen, s unat, amek i s-qqaren, s la garderie, aɣerbaz amezwaru, aɣerbaz wis sin, alma d cégep. Ur qqaren ara kulli le programme-agi, sɛan un programme privé-nsen, d tutlayt-nsen, d nutni kan. Ah oui, ama di Montréal, ama dagi di Laval, hein. C'est incroyable. Tura wagini, yeɛni, ur ẓriɣ ara melmi ara nessiweḍ nekkni s Leqbayel, ameɛna Les écoles Socrate, les Grecs. Socrate. Twaliḍ amek i sɛan azal, amek i ddan deg tlufa-nsen, ɣas ɣaren ahil n dagi, d acu sɣarayen iselmaden n tutlayt-nsen, sselmaden aɣerbaz-nsen, yerna llan gar iɣerbazen d-yufraren aṭas, mačči d ilemmasen, mačči d ineggura. Tanemmirt a Karima, ur ẓriɣ ara, ilaq ara iruḥ lxiḍ. Donc, recensement-agi-ni, hein, ilaq ad narut, akka d-tennam Kabyle? Nekkini Kabyle i uriɣ. Donc, awal ilaq ad yeddu. Mazal, mazal. Yerna tella yiwet temsalt ilaq ad tt-id-nini. Waqila taggara, ilaq ad t-nɛemmer, Leqbayel ad t-nɛemmer. Send 11 mayu-agi, hein, avant le 11 mai. Akka. Ur ẓriɣ atan wawal n taggara ɣur-wen, ur nesɛeṭṭil ɣef wigi ɣ-d-ssikiden, kunwi diɣen ad ixeddmen. Ad ken-id-zwireɣ abrid-agi. Awal n taggara, yessefk, aql-i nniɣ-awen-id, ma ad d-iniɣ, nniɣ-d taqbaylit mačči tamaziɣt, mačči s ubrid asertan. Yessefk ad negzut mačči s ubrid asertan. Mačči d la politique i bɣa ad nexdem, mačči d akellex i nebɣa ad nkellex lɣaci. Atan aql-aɣ neddukel-d dagi, i rebɛa yid-neɣ, yal yiwen s tektiwin-ines, yal yiwen d acu yebɣa, maca nemsefham akken ma nella, yessefk ad neddukel ɣef yiwen wawal. Mi ara taruḍ taqbaylit, mačči tamaziɣt, mačči d rrwaḥ i truḥeḍ, mačči d akellex i tettukelxeḍ, mačči d tasertit, mačči d turart i nurar yis-k, i wakken ad neddut ɣer zdat u ad nesseḥbiber ɣef tarwa-nneɣ. Yessefk ad nfernet, ad negzmet deg ṛṛay, ad nẓer anda nteddu. Tanemmirt a Karima. Ɣer wayagi. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant imi d-tenniḍ aql-i dagini. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas. Karim. Ini-as a baba wten-aɣ, ini-as a mmi ɛeqlen-aɣ. Ad nhedder amek ara nesɣer tura taqbaylit dagi i di tmurt. Tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, qqaren taɛrabt aseggas amezwaru, aseggas wis sin, aseggas wis tlata, alamma wwḍen aseggas wis rebɛa, ad ɣren taqbaylit, yerna acḥal ad tt-ɣren, ad tt-ɣren 3 swayeɛ di ssmana kan. Acu n lǧens ad k-iqeddren, ad k-ixedmen leqder? Ma yella steqsan-k-id, ad sen-tiniḍ, nekkini di tmurt-iw ttwaḥeqreɣ, meɛna dagi bɣiɣ ad yi-txedmem ttawil i wakken ad sɣreɣ taqbaylit. Win yebɣan ad iɣer taqbaylit, ad isbedd taqbaylit, ilaq ad tt-d-nekkes, nesxas akka aɣerbaz-agi, aɣerbaz, les programmes scolaires i udabu-nni n Lezzayer. Amek dinna ad aɣ-ttunduktrin arraw-nneɣ, ad ten-ttarran dinna, ad sen-ttekksen taqbaylit, ad sen-ttarran taɛrabt, ur d-nenṭiq ara, deg ad nruḥ ad netneffex ɣef leǧnas wiyaḍ. D wagi d awal-iw aneggaru, a Lmehdi. Dagi nettxelliṣ les impôts. Ula di tmurt ad ttxelliṣen les impôts, di tmurt bnan-tt. Mačči kan les impôts, mačči kan les impôts ara ttxelliṣen. Leqbayel i tt-id-ḥerren, ur d tamurt-nni seg waccaren n Fransa, deg idurar n Leqbayel i tekker lgerra, akked idurar-nni icawiyen, mačči deg win i teḍreb lbumbat-nni sṭerḍqen di Alger i d-iḥerren Lezzayer. Awal-iw ar da. Tanemmirt a gma Karim. Karim, ad d-smektiɣ kan, nexdem yiwet tesgilt d Karim ɣef tutlayt taqbaylit di tmurt. Akka, Karim? Tgerrez ayen din, ilaq ad tt-id-npartaji, teswalim, tgerrez ayen din. Mazal daɣen tikit tiyaḍ ad teddut, ad tent-nsali, ad teddut. Lḥaǧa zeddigen. Tanemmirt. Yerna, a win umi tenniḍ, ad k-yini ziɣ, wala nettwakellex. Ihi, imi tqeblem nettwakellex, imi teẓram belli nettwakellex, tura acu i ilaq ad nexdem? D anect-agi i ɣer d-newweḍ tura. Acu i ilaq ad nexdem? Ilaq ad nemmeslayet. Acu i ilaq ad nexdem i wakken ad d-nekkes iɣerbazen i udabu-agi n Lezzayer? Akken mer ttafeɣ, teẓram akk, d tamurt n Lezzayer, d tamurt akk taqbaylit, ad asen-d-kkseɣ, meɛna skud ur nessiweḍ ara ar din, ilaq xerṣum d iɣerbazen, les programmes scolaires, ad sen-t-id-nekkes bessif. Ur d-iwwi ara ass-agi iɣyal zzwayel ad aɣ-d-ixedmen des programmes scolaires i deg wakal-nneɣ, di tmurt-nneɣ, i warraw-nneɣ. Wagi seg zik i t-id-neqqar, Karim, d tidet. Akka. Si zik akka. Akka, yeɛni, aṭas, aṭas i yennuɣen, yeɛni, aṭas i yettwaḥebsen, aṭas i yemmuten. Ilaq ara ten-nettu, ameɛna ilaq amennuɣ ad ikemmel s dderz, s dderz ameqqran, akka. Tanemmirt a gma Karim. Gma-tneɣ Naṣer. Awal n taggara, tanemmirt-ik ɣef uheggi n tedwilt-agi. Tanemmirt. Ciṭuḥ usekles-agi ad d-yefk yal yiwen deg-neɣ tikti-s d wayen yettwali, wamek i ḍerrunt tɣawsiwin, yella wayen i nezgel, yella wayen i nenna-d ayen nwala, n wayen neẓra. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ s awal n Karima akked Karim. Yelha wayen akka d-qqaren akkagi, igerrez, ilaq lɣaci-nneɣ ad akin. Aql-aɣ tura, nekkini, aql-aɣ deg yiwen n teswiɛt, deg yiwen n tegnit, anda ur neḥwaǧ ara ad nceggeɛ aqcic ɣer lakul ad iɣer. Taqbaylit-agi i nebɣa, nezmer ad tt-nesɣer, nezmer ad netbeɛ arrac-nneɣ, donc, s l'internet. Fiḥel ma iruḥ akk s aɣerbaz, fiḥel ma nebna-yas lakul, fiḥel ma nebna xedmet iberdan, fiḥel ma nceggeɛ-as ccix anda yezdeɣ. Ma netbeɛ abrid n la technologie tajdidt, tamaynut, tamirant, akka, yezmer ad neffeɣ, ad nezwir Lezzayer-agi i ɣ-yerran ar deffir. Wagi d awal-iw i yella, mi awi-d ad ndukkel, awi-d ad iban ṛṛay, neɣ ad nissin d acu i ilaqen i warrac, ur nettxemmim ara kan i wass-a tura. Akka. Acu i ilaqen i tsutiwin d-iteddun. Wakken-nni, ur ɣ-tezzment ara, ma yella nezgel neɣ ma yella ur nexdim ara. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Naṣer. Ad smektiɣ kan, Naṣer d aselmad n teqbaylit, akka, dagini di Montréal, deg uɣerbaz n Inas, isɣar di tmurt, isɣar-iyi dagini. Karim Ɛeccab diɣen tikit, d netta i yessulin aselmed n teqbaylit di Ottawa. Snin d aseggas i yesselmed taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Karima diɣen tikit d taselmadt, tesselmed diɣen tikit taqbaylit. Anda a Karima, di Bgayet? Taqbaylit deg uɣerbaz alemmas, lemdeɣ tamaziɣt deg tesdawit n Bgayet. Lliɣ dagi daɣen conseillère, lemdeɣ taqbaylit deg l'université n yeẓra Karim, lemdeɣ. Ok, xedem akken yiwet akken, cfiɣ, xedmeɣ une vidéo déjà akka, cfiɣ, oui. Ama Miguel, c'est ça? Miguel. Miguel, akkagi. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt i wid i yeqqimen almi d tura. Ur ẓriɣ ara est-ce que llan wid ad d-ittwalin, kra aql-i ccɣel la technique-agi irkelli. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi, mazal tidwilin nniḍen. Atan ass-agi, atan iruḥ lḥal dagi, atan 23 heures, iɛedda-d ciṭiṭuḥ. Ad nruḥ ad nesteɛfu, iḍ ameggaz. Tirga lɛali. Iḍ ameggaz i lkulli. Tanemmirt-nwen akk. Tanemmirt.